ina masana ina mazulo kubangira kuti mwina tili onesese kuti anaja akuchuluka okhonza osankhidwa kupita ku secondary. So kuonjezera njira imodzi yonesesa kuti ana athu ambiri azichoka primary panga transition kupita ku secondary by creating more spaces and more teachers ku secondary. Muzaka zochepa zapitazi mdziko muno mwachuluka mankhwala azitsamba amene akuagulitsa malo osiyanasiyana. Anthu ochemerera izi amanena kuti mankhwalawa amachititsa matenda monga kuthamanga kwa magazi, shuga, kusabereka, matenda a impsyo ndi matenda ena ambiri. Koma akatswiri a zachipatala anena kuti kugwiritsa ntchito mankhwala a mtundu umenewu kuli ndi chiopsezo chachikulu pa moyo wa munthu. Patrick Dambula akuwunikira nkhaniyi. Kafukufuku amene anachita katswiri wina odziwa za impsyo Dr. Kamal Kirani wa ku India anapeza kuti kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba kumabweretsa mavuto pa impsyo za munthu motengera ndi mmene mankhwalawo alili komanso mavuto a nkhani za umoyo amene munthuyo ali nawo. Katswiriyo akuti kugwiritsa ntchito zitsamba nthawi zambiri kumaononga impsyo za munthu kusiyana ndi kuchiza. Pa nthawi ya matenda a COVID-19 mwachitsanzo anthu ambiri adayamba kugwiritsa ntchito zitsamba monga jinja ngakhalenso masamba a mitengo ya blue gama mwazina chabe. Kafukufuku amene anachita a unduna wa zaumoyo mzipatala za Kamuzu, Mzuzu, Zomba ngakhalenso Queen Elizabeth komanso zipatala zina zisanu ndi zinayi 9 za mdziko muno anapeza kuti chiwerengero cha anthu amene akudwala matenda a impsyo chikunka chikwerera mzaka zimenezi. Mwachitsanzo mu chaka cha 2021 anthu amene anali ndi matenda a impsyo mdziko muno analipo 411 koma pomafika mu chaka cha 2025 chiwerengerochi chafika pa 1976. Malingana ndi Dr. Peter Jere amene ali ku nthambi yoona za matenda a impsyo ku Kamuzu Central ku Lilongwe akuti kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba ndi chifukwa chimodzi chachikulu chimene chikuchititsa kuti chiwerengero cha anthu odwala matenda a impsyo chidzinka chikwererabe. Iwo akuti anthu ambiri amagwiritsa ntchito mankhwala azitsamba mosadziwa zimene zili m'mankhwalawo komanso samamwa mankhwala mu ndondomeko yoyenerera. Zungova kuti zitsamba zimachirisa komano sakudziwa zonena kuti akuyenera kutenga mulingo otani kunena kuti thupi lawo lipezeke zoti tatani la chila kuzitsamba limeneli komanso mtundu wake wa zitsamba onena kuti sukuza makidini zoti zimezo sitikutani sitikuziwa ndipo uthenga umenewu sumaperekedwa kwambiri kwa anthu timangodzava zotaita kunena kuti amakidini a munthu adani aonongeka komano kwambiri makaundi zitsamba zimene zamuyika munthu pachani pachiopsezo. Taonapo mapeshenti angapo ndithu onena kuti anagwiritsa ntchito zitsamba andi zinape zoti zatani zaononga makidini awo. Namwino amene amagwiranso ntchito ku nthambi yoona za anthu odwala matenda a impsyo pa chipatala chomwechi a Victoria Nandolo akulangiza anthu kuti asiye kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba kamba kakuti nthawi zambiri amakhala kuti sanaunikidwe ndi anthu odziwa za mankhwala ndipo poganiziranso kuti zipangizo nzoperewera mzipatala zambiri kwa anthu odwala matenda a impsyo kuli bwino anthu atapewa kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba. Titasiya kuyuza zitsamba zimenezi pamene kugwiritsa ntchito zitsamba zimenezi ndikumabwera ku chipatala pamene tadwala chifukwa pamene tili busy kusakasaka zitsamba kapena kusakasaka thandizo lina la zitsamba timakhaza kuti mwina ngati ndi vuto la impsyo athu likupitirira pamene ubwera ku chipatala amapezeka kuti vuto lija lakula kwambiri. Pamene ukabwera ku chipatala nthawi yabwino amatha kuona vuto ndikuthandiza zimene zimatha kuthandiza kuti kukula kwa matenda amene wawa kuchepe chifukwa chokuti chithandizo chathu pakali pano chothandiza anthu amavuto a impsyo ndi chochepa chifukwa zipangizo zomwe tili nazo ndi zochepa zomwe sizingathandize kufikira gulu la anthu amene ali ndi mavuto amenewa a impsyo. Wapa mpando wa komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo a Anthony Masamba akuti komiti yawo idapempha kuti pakhazikitsidwe lamulo lokambapo zakugulitsa, kulengezera komanso kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba pofuna kupewa imfa zosiyanasiyana zimene zikudza kamba kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba amene nthawi zambiri amakhala kuti sanapimidwe. Ndife okondwa kuti a Ministry of Health amvetsera pempho lathu ndipo tikunena pano a Ministry of Health kudutsira ku Pharmacy Medicines Regulatory Authority PMRA alikalikiriki kuunikanso malamulo amenewa ndipo tamva kuti mwina 2 weeks from now malamulo amenewa ma regulations akhala kuti amaliza kupanga ndipo tikukhulupirira kuti tikamakumananso September during media budget review malamulo amenewa azavomerezedwa ndi nyumba ya malamulo. Tikatero tikukhulupirira kuti imfa za zibambo chifukwa akumwalira kwambiri ndi azibambo amene akumamwa mankhwala oti mwina atha kuwathandiza kuchipinda imfa za zibambo ngati amenewa tikukhulupirira kuti zichepa.
ngati patapanda kukhala ndondomeko zoyenerera za mmene anthu angagwiritsire ntchito mankhwala azitsamba ndi zodziwikiratu kuti miyoyo ya anthu ambiri ipitiriza kukhala pa chiopsezo. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma la Malawi layamika dziko la China kamba kothandizira magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizirapo gulu la asilikali ankhondo a mdziko muno. Unduna wa zamaphunziro walengeza kuti ukufuna kulemba ntchito aphunzitsi 1000 a msukulu za secondary chaka chino. Bungwe loona zakalembera la National Registration Bureau NRB lati lifikira ana opitilira 1.2 million omwe ndi osachepera zaka 16 mu gawo lachinayi la kalembera. Takulandiraninso. Bungwe loona zakalembera la National Registration Bureau NRB lati likufuna kufikira ana opitilira 1.2 million omwe ndi osachepera zaka 16 mu gawo lachinayi la kalembera imwe akuyembekezeka kuyamba lachiwiri sabata yamawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi a Norman Flatila ati zokonzekera zonse zili mkati. Zambiri mu lipoti ili la Chifundo Mota. Aflatira ati cholinga cha kalemberayu yemwe achitike kwa masiku 10 m'maboma a Mulanje, Tcholo, Chikwawa komanso Nsanje ndikuonetsetsa kuti mwana aliyense yemwe ni nzike ya dziko lino walembetsa ndipo ali ndi chiphaso chobadwira. Iwo apemphanso makolo kukhala ndi udindo olembetsa ana awo ati popeza kulembetsa anawa kumathandiza kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana monga zozembetsedwa mwa zina. Ngati talembana tonse akuluakulu ndi ana omwe ndiye kuti tikhala kuti tili ndi chiwerengero chodziwika bwino cha anthu kuno ku Malawi. Izi zichititsa kuti ena obwera asamapeze mwayi opeza ziphaso za kuno ku Malawi chifukwa kutsogolo kuno aliyense ofuna chiphaso cha unzika tidzipempha kuti abwere ndi chiphaso cha kubadwa kapena kuti aonetse kaye birth certificate kuti limpatse chiphaso cha unzika. Lero tikatero anthu ena sazitilowerera mdziko. Komanso kuonjezerapo zimachititsa kuti ana aja tiyambe kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana zimene amakumana nazo monga kuwakwatiwitsa adakali ang'ono, kuwagwiritsa ntchito zoposa msinkhu kapena kuwazembetsa kumene. Izizi zimachepa kapena kutheratu. Pakadali pano ana opitilira 3 million anawalembetsa m'magawo atatu akalemberayi pomwe bungweli likufuna lifikire ana okwana 8 million pofika mu gawo lachisanu ndi chiwiri. Gawo lachinayi la kalembera wa anayu liyamba pa 28 July mpaka pa 6 August chaka chino. Chifundo Mota, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lati zomwe lapeza pa kafukufuku wake zithandizira kupeza njira yolankhulirana ndi anthu pa nkhani yolimbikitsa kugula katundu wapamwamba. Kafukufuku waposachedwa apa wa bungweli wasonyeza kuti anthu ambiri amafunitsitsa kugula zinthu zapamwamba koma kusakhulupirira mokwanira njira zotsimikizira katunduyu kumasokoneza zisankho za anthuwa pogula. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Polengeza zotsatira za kafukufukuyu mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la Ungwiro Concert Michael Jana wati kafukufukuyu amafuna kudziwa chidziwitso, maganizo ndi machitidwe a anthu pa nkhani yokhudza kugula zinthu zapamwamba pakati pa ogula, mabizinesi ndi ena okhudzidwa m'maboma asanu ndi anayi 9. Jana ananenanso kuti anthu ambiri sadziwa ntchito yomwe bungwe la Malawi Bureau of Standards limagwira ngakhale amatha kuzindikira chizindikiro cha bungweli. Anthu ambiri akuidziwa Malawi Bureau of Standards, akuidziwa ena inde saidziwa, koma kwa amene ivi amene akuidziwawo apeza kuti ukafisa kuti kodi ntchito yake niyeni ya Malawi Bureau of Standards sanakuuzani. Soza kuti anthu sadziwa kuti ndi chifukwa sadziwa zovuta kuigwiritsa ntchito bwino. Mwachisanzo kukadandaula akapeza zina zosakhala bwino ndi zina zotero. So izi ndi zina mwa zina zimene tapeza mukafukufuku kamene. Poyankhapo pa zotsatira za kafukufukuyu wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Malawi Bureau of Standards Thomas Sengani Malunje wati ripoti ili lithandiza kuti bungweli lithane ndi mavuto omwe kafukufukuyu wapeza. Nditufuna kuti anthu atithandize ma expert omwe talemba ma consultant atithandize kunena kuti
tipange njira zoyenerera kuti anthu tizithana kumvetsana tonse tikhale pa level imodzi osati ife tingokhala ngati akatswiri zinthu zimenezo kulankhula ndi munthu yosamva kuti tuti chani. Tifuna kuti nafenso titsike musi anthu ajaso mwina takwenze tikhale level imodzi tikamalankhula tizimvana kuti tikamati kodi ite ndi chani. Zinthu zikatayidwa kuti ndizola anthu asamakatole komanso anthu achazikhulupirira kuti tikayika chitindo chathu cha mabureau standards pakatundu anthu azitha kulimba mtima kumana yes zinthu izi ndi zabwinodi tenti zigwiritse ntchito. Kafukufukuyu wasonyezanso kuti ogula ambiri amaona zinthu zopangidwa mdziko muno kusakhala zapamwamba poyerekeza ndi zochokera kunja. Komabe mmodzi mwa anthu ogula Mai Grace Sukasuka ati zimenezi ndi maganizo chabe. Kafukufuku ameneyu ndi othandiza chifukwa choti watidziwitsa zakufunika kwa zinthu zabwino, zinthu zimene zili za quality yabwino. Zinthu zimenezi ndizotithandiza ifeyo ngati ma consumers chifukwa chonena kuti chinthu chikakhala chabwino chimatilimbikitsanso ife kuti tikachigula chikatichitira ubwino pa moyo wathu. Ndiye chinthu chabwino ndichofunika. Kafukufuku ameneyo wafika pa nthawi yake imene mwina anthu anali ndi kukayikakayika pa katundu amene tili naye ngati pansika ku Malawi. Ripoti ili likulimbikitsa kutsatira malamulo oyendetsera miyezo ndi mulingo pa zinthu, kuonjezera maphunziro ndi kuziwitsa anthu pa nkhani ya milingo, komanso kuthandiza ochita malonda kukonza njira zawo zoonetsetsa kuti zinthu zomwe akupanga zikukwaniritsa milingo yoyenera. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Ndipo bungwe la Small and Medium Enterprises Development Corporation SMEDCO layamba ntchito yokonzanso fakitale yake ku Chikwawa yomwe inasiya kugwira ntchito zaka zisanu zitatu zapitazo. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungweli Akondwani Kachamba Ngwira wati kukonzanso malowa kuthandiza kukweza ntchito za malonda. Malinga ndi Kachamba, fakitaleyi ithandizira kulemba ntchito anthu ochuluka. Choyamba tithokoze kuti Mapali Cooperative afika ndithu maonyi chimene mukuonera azimayi ochuluka kwambiri. Choyamba peta fotokozera moja kuti cholinga chathu ndi kudzutsa mafactory amene anafa sakugwira ntchito zonse zilipo, ndipo chigawo chakumwamba chinayamba kulumikiza kwachapa mashina aja kwakonza mashina aja, ndiye pakati panopa tinayamba kupangaso production mchizungu timatero kwamba kupanga katundu uja, ndiye tamuona tu uyu product yoyamba uyu yatuluka. Papaya juice uyu wateka, matomato sauce, matomato paste aja timapanga aja. Ndifo sangalala kuti panopa tikhozonena kuti factory iyi yadzuka. Chimene chikufunika panopa ndi kutibweraso ndi maphunziro sopano, kuzaphunzitsa sopano zakentusudeka business kentusudeka mafactory komanso mala bill of standard kuti izayendere ndi kupanga certify malowa, ndeti katundu sopano uyu amene ndangwira manjayo ayambe kupezeka mashopu zimene tikufuna pano. Ife ndifo osangala kwambiri chonyadisa nchonena kuti factory inoyo tu sagwisa ntchito magesi ngati Escom, kunoko ndi sola yomweyo ndimene tigwisa ntchito, ndiye kuti kulibe za mabiro kuno ayi, kulibe kuti magesi apita kuno ayi, komanso Chikwawa kumatentha kumakhala dzuwa, ndiye kuti nthawi zonse we are assured of production. Ndiye ndifo osangala kwambiri kuti mwana amene anafa kalekalero lero watani wadzoka, ndiye ndi azimayi watipasa chilimbikiso kuti ayizitheka. Ndiye kupita kutsogolo ife ngati SMED tionesati kunoko tibwereseko graduate wa business management oti azakhale kuno ngati managera azagwira limodzi ndi azimayiwa kumawathandizira kuti tsiku ndi tsiku izizi azipanga zizipita mashopu na mapeza misika. Msonkhano wa pachaka wa Asilamu a Ahmadiyya ukuyembekezeka kuyamba mawa uno mdziko la United Kingdom. Nthumwi zoposa 50,000 kuchokera m'mayiko oposa 100 zimene zikuyembekezeka kuchita nawo msonkhanowo. Malingana ndi nthambi yowulutsa mawu ya gululi ya Muslim Television Ahmadiyya MTA, zochitika ku msonkhanowu akhala akuziwulutsa m'mayiko ambiri kuphatikizapo kuno ku Malawi kuyambira lero lachisanu mpaka la Mulungu likudzali pa 26 July 2026. Ndipo dzulo lachinayi mtsogoleri wa Ahmadiyya pa dziko lonse Mirza Masroor Ahmad anakhazikitsa msonkhano wa chaka chinowu, ndipo lero akuyembekezeka kuwutsekulira. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers dzulo
yagonja ndi timu ya Ghana ku zigoli zinayi kwa adu pa masewero opimana mphamvu omwe anachitikira mdziko la Morocco. Awa anali masewero omaliza opimana mphamvu a timuyi pamene ukonzekera mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe uchitikire mdzikolo. Ghana ili pa namba 60 pa mndandanda wa matimu apa dziko lonse pamene timu ya Malawi ili pa namba 153. Scorchers yasewera masewero awiri opimana mphamvu chipitileni mdzikolo ndipo sabata yatha inagonjanso ndi timu ya Morocco. Mpikisano wa WAFCON uyamba la Mulungu likudzali, koma Malawi idzasewera masewero ake oyamba lachiwiri pa 28 July pomwe idzakumane ndi timu ya Nigeria. Matimu ena omwe ali mgulu limodzi ndi Scorchers ndi Egypt komanso Zambia. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto kwa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhani zathu. Boma la Malawi layamika dziko la China kamba kothandizira magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizirapo gulu la asilikali ankhondo a mdziko muno. Unduna wa zamaphunziro walengeza kuti ukufuna kulemba ntchito aphunzitsi 1000 a msukulu za secondary chaka chino. Bungwe loona zakalembera la National Registration Bureau NRB lati lifikira ana opitilira 1.2 million omwe ndi osachepera zaka 16 mu gawo lachinayi la kalembera. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Cosmas Chale, pitirizani kuonera MBC. Mmawa bwino kwanonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira mmawa uno komanso tiyembekezere nyengo yopanda mitambo ndi yamphepo nthawi zina masana. Tuyembekeza nyengo imene ifa ya dera la mpweya olemera limene akhazikika pa mtunda wa Malawi kulimbikitsa kuti kwathu kuno kusakhale mitambo. Mmawa uno kuzizira madera ambiri monga kulilongwe komwe kutazizire kwambiri ni madigiri 12, kuziziranso ku Blantyre kuzomba ni madera ena ozungulira ni madigiri 14, phepete mwa nyanja muzizira momverera ni madigiri 18 chimozimozinso kwa Ngabu ndi Kunsanje. Mmawa mwe uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso nyengo yachangululu madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Koma masana kufunda madera ambiri monga ku Nzuzu, kulilongwe komanso ku Blantyre. Koma kutentha mphepete mwa nyanja monga kukalonga kumwe kutatenthe ni madigiri 29 chimozimozinso ku Mangochi, koma kwa Ngabu komanso Kunsanje kutentha ni madigiri 31. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mphepo ni nyengo ya mitambo madera ochepa makamaka mchigawo chakumwera. Tiyembekezerenso nyengo ya mitambo yapo ndi yapo mchigawo chapakati, koma mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Za nyengo zomwezi mnali ndine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.